N'aurait dit Gamermord Ja, et Petra c'hoari ganit Miss Eru. ja, mis du à l'air là-bas, hein, Mestra, Ok, vraiment. Miss Du, vachement. Geekezigon. Tornozon. Kroget vog an achaleier. Ja, Kroganti m'a fait dit. Ja, musket notenet kalz a dra braz, enfin trewigo. Setu bon zezo ben pelzo, mais ar BlizzCon a vo ar BlizzCon Line. Noch d'arvout bloaziek Blizzard a vo endinen epken, vo ket un dra physical. Hag a vo emis c'hwer ver da vil un warnugen da lead ebet. Setu a diskleriet o deus e fe digoust evit ar zelerien. Padal Ja, da voix red PA $2 pass. ja, setu. Modal e pugurman ar PSPM o ton a ben nebeut. E zeus bet tuto c'harnodi hag o welet e oa kalzik doa reo ben a fin da jikour a c'hoarierien a c'hoarierezet bouzar pedal o lakat istitlo zo ken pad ar prantaj o c'hoari ha ket ep ken pad ar prantaj o cinématique a tout gal setu kelo maod tamm evit digemer muor a c'hoarierien Va a c'hoari neve The Last of Us Daou, oaze oa bet meuledet an tuze pegur oa dispar var a zeblant, fin. Oa vidant dut na zele kemad, oa tu da lakat e mod veze gweld matre an difor etre an duden pena hag ar peurest a tout, e gizan dut na gleveket, fin var a zeblant oa digredus, fin. Tu oa poza war buntoun vid nem drei, l'er ma oa ret trei, enfin, but be oa ya vit skoazelan pep tra oa kontet a tout, fin. vit skoazelan a c'hoarierien quoi. Et var a zeblant oa digredus an hiver a ziberchou oa tu diber. Noc'h spimeus e teuio tamm da vean traoù digemeret dre ziwer en ur stum. Ya, fin evit ar c'hoarioù bras pegur gure e kalzigatra o d'ober. Ya, vel just, ya, pugur Ya. kalz labour noc'h kalz a c'han. Me evit c'hoari o braz e rank fedon da vean un dra un tamm ret en ur stum. Ya, dressol d'amzon, j'ai trao a c'haller lakat barz a lusker neuze ur vech me gred a labour e, enfin, seul vive e labour en a-raok, seul nebetor zo d'ober goude, quoi. D'amzonj. Setu, a modal war a zeblant e adaleg an neuneg a viz du stad un anet e vo gwerzet an Joy-Con e dre inien ben a fin an Joy-Con deo pe klei hep kat dreret da brenan an eil pe gile a pez ave zo bremañ quoi ver rediet brenan an daou assemblez. Yeah. Noc'h ne ket fall pur a wechou e tor un an pe tiskarg zo un an a gar keken a tout noc'h doare da pas prenantreo neus ket da brenan. Ya, déjà, super kier an Joy-Con. Ya gin a galite fall dre vraz zo ar bern kudenno. Ya, kudo an drift a ze. Ya, setu. Noc'h Nintendo o chanj strategiez pez a zo zouezus. Enfin, chan strategiez, d'amzonj hi spletus evito ive. Ya, vel just, mais bon. Noc'h vid ar poent ne ket bet laret e c'hoar vefe Europa, mais spimeus vo posupl ben nebeut ie. Ya. A te? Me neuze meus daouz ar vout, a zo be aozet nevezo. Neuze dija ar zed even, ma oa do peus klevet komz an ar vout bras tre, e deut da ver. Ya. Astrol, skinnerien vrasa Twitch. Bon, estregedon, non ket bet pedet, chivas. Ya, nim no verjamaz pedet zouezuzet. Ouais, madame, je fais complètement ce qu'on zerator, azé, vid ar rechoton de vomat sans cette. Azé ou bande d'arrovid à tout. Sais-tu. Nozeia, etre ar c'hwezeg an triwer a vizere. On dire ar events d'ar poud oset gant bagant zerator, justement. Super que Z event, Z evel zerator. Ya. Neuze bevech ve neuze ur bern skinnerien o skinia go tassumarant vid ur gevret gez azé oa vit Amnesty International. Ya. Chutu. Neuze azé oa etre daou enkea, neuze oa un tamm Covid pepler, justice nebler. Masklo pepler. Ya, masklo pepler. Yeah. On dit, ouais, ket an ol. Daskwez ar streamorien brasa vel Mr. MV, Squeezie, Antoine Daniel, Jiraya, Gotaga, tout, oa Abel, vanket ver al ler. Ya. Neuze o deus laket ben a fin ur c'hamera, evidant du d'Abel, hag
On dit doit belle, la cad var au fons guir, bah, Arfons, ar the event, elle m'avait fait négler Ah, l'année. ya, Zo ok. Fentus peut être, enfin, il me plaît de C, vite de beurre faire ça des noms. Mhm. Mais sais-tu, une terme dommage, quoi, mais valsément. Gavidare oase, bah, ou à peu près de hors masque, bah, ou arrête, festival à tout, nul DB de Trauzo, ou à sensé d'AVA. Mais bon, déjà, et c'est bellu savoir, en effet, galette, beza Ja, ozet. adastu med o deus kalz ar c'hant. Ya, comme ça, rien de zé. Aozet debet kalzigadrau, be oa da square neuret fau, c'est très du streamorez. Hag, be oa aozet debet question pour un streamer, gant Samuel Etienne, a oa deut, ratosker. Récemment, on est deux d'aben da zone, oa kesur e penkenta, hag étoile, Après, ya. ja, Samuel Etienne a zo an den a ginnig question pour un champion. Ya, c'est tu. Évident dut an a oui finket. Ya, Pel nous, jojo tut an a oui anket. ya, marfaze nous, et à l'arrière, Julien Lepers. Ja. Je tue avec den sympatré avec un stream avec chou gant étoile à Raundra on devait la nuit de la culture l'armazel ou abadet nous cause pe neve question pour un champion nous avait chou et rasé gant Samuel Etienne nous azé ou deux au na baden gant au sevel goulenou ous en dut d'avoir d'autres d'arzi event nous avons un temps dire ben à you vidéo de revras quoi KDP nevel juste mais c'est nous est plus juste soit. Hag an darvout neus bet ar VR Celerian be oa ouspenn 300.000 de nos elet quoi ar pez o tigredus hag gwelet deus evit an evese ba gret deus kemen a Celerian hag ur jaden TNT bras quoi. Ja. Neus ket gret genre unan neus ket gret vel France Daou pe neus an ket petra met 300.000 ba zo supermat quoi. Zo kalz dija, ja. Ba an nail temzonj evit de Twitch gal neus Ok. met Squeezie zo de daben d'ober uelor ur vech benak quoi. Enfin, c'est-tu super bras. Ja, ja. Je tu nous ai juste ouais plus juste moi d'agogolé Samuel Etienne et tout Fentus. Abedive Ruiz gant joueur du grenier nous serait de Ruiz on Deal. Mazé ou Diverben bah très ça des nouvelles cause triste. Speedrun Zades obeda ose dive ak bezobe David et Urban Coneriu gant la fin pep streamer a yalak ar pez an vedem de Nation Goal neus ur pal reiac'han, neus e pavero edac'han ret dibap var besert kagnot, ur stum ero ezac'han, Ah, ja. neus e bezo an ini olek, ez a stum milionou a euroioù, hag an ini evit pep streamer, mais an ol zo strolet pen a fin. Ok, men tamm spontus ek, enfin, bezo tut dastu mo kalz an betor, quoi. Ya, mais force peneus a rementaze a zaio barz a rementadolek. Ja, mais es psychologel e c'halbe an tamm, bon, ba, mezo nul, quoi. Bah, non, bah, an ol a war, fin ur streamer bras peget, force peneus ve an ol deus d'assumet kalzik. Neus ben mat fin e la kont palio, genre matizan da Villero et c'hoariant da Fortnite pe neus an ket petra. Stuperak zo bet tra whisky so c'hoar vazo tu do touza au baro pe au bleu. Ja, c'est zeve kalz, ja. Sais-tu Mr. MV Robert un album featuring gant Chipzel hag Carpenter Brut a neus an ket pet denal. C'est bezu savoir hag d'ur mer benak o streama gant ur gweskament yar. Ez eo an donation golier. Enfin, donc Antoine Daniel eus ret un heure ASMR vid de streama. Enfin, ar ben trao Fentus, ouais, bon, c'est... Ja. Je tu agnosé an ol e bez assumet pem million 600.000 euros évidemment sciences nationales pe zo bah digredus enfin ar bladiveza oa 3 millions Pez oa kalz dija. pez oa kalz dija hag ar blamant oa non sonj bag on a rovid a tout morvad feke kazavid o reiac'han quoi on e ket des onj tizout pal ar blavestremen hag aze o deus tarzet peptra. Ja. Marseille ive gant ar rovid be oa rovid hag ar couvre-feu aze e Paris neus e Marseille oa muioc'h adut o zele 12 Twitch da maremment neus e neus chikouret. Ja, possible. Mais bon, Marseille oa ket kalz ac'han gant an dut ket nebet neus e... Ba, ze zo c'hervez, puis an mateze zo tut o doa laket ar c'hant a goste vid beoji a travese hag ben Ya, possible, no deus ket galet, no re. Oui, enquête. An daou zo possible, quoi. Hervez live sokial pepini. Ya, chetu, neus e... chetu evit ar zi event. Dar voudal a zo bet nebus une vechou goude a zo bet jeu made in France. A oa aozet gant Mr. MV, Dam, Atomium a Magla. Neus e Ba, streamorien. kiniget, met daoust hag oa OZ gante. Ba, aozet oa gant Mr. Non, je vois Mr. MV a aozet reistol hag ina ginige, mais a aozet ive, enfin, a revar dro an zadur. Plugur d'Agustum e ur stand a zo ar Paris Games Week. Ya, gure. Hag ar blamant, ba, neus ket bet Paris Games Week.
Ja. Evel just. Ja, neuze marteze a gevret ive gant are a oze da voaz. Ya, neuze ben afin kalzig a c'hoarioù a zo diskouezet gant an diroerien hag a zo pedet, evit komz zo c'hoari. Neuze goulet ver bepseurt tud hag a ziro c'hoarioù e France, neuze mon evon da venegi a remeus goulet. Da skouer oa krogedeg gant Blood Bowl 3, diroet gant cyanide. Neuze a c'hoari Blood Bowl zo bet dija da c'hoari mosen, neuze da... Aorin e c'hoari delwenigou a rameur, a rank c'hoari douare Mais le droit d'américain. Ja, setu. Mais neuze, mais non ket, me perak pas, goude oa Curse of the Gods hag a zo roguelike a ze bandi ez a war. Darksburg a zo dirouet gant Shiro Games, neuze ar studio eus bourdel, a teuez Motion Twin hag a ziro neuze deus dirouet ie Northgard hag Evoland. Neuze Darksburg, Darksburg zo demez dija, ne ket fall. Goude zo bekoz ie eus Flippon, d'ar Zadorn, neuze gant Damien Mayence, an diroer zo deuet da gomz un tamm dir ban e c'hoari a petrae diroen ar c'hoari unan. Hehe. Denus oa ge ba oa ive a zo dur rand vroel a skoazel an diroerien. Be oa Atlan Games a skoazel an diroerien e Breiz hag e brouioù liger. Gaimin a skoazel a c'hoarioù gret e North France. Denus oa komz ban afin veze diskouet ur bern eus ar c'hoarioù. A oa chikouret gante, a be oa an ive an dud da gomzet dir ben ba penaos chikou c'hoarioù ar salensioù a tout. Setu neuze goude nebet c'hoarioù, Crying Suns, Haven, Tell Me Why, be oa tud d'an nob zo deut. Penans... Be oa ar rumat Women in Games, hag a zo an aoza dur just a war, hag a klask kazoro ar maouezet Plas ar merc'hed an embregerechou. Goude ar penad dedenustre Leander a zo dur ben Scourgebringer, hag a zo c'hoari a gomzin divar ben nebet. Medresol oa bepedet an narrative designer. Hag a zo ben afin ur plac'h hag a zo narrative designer hag a labour var meur ar c'hoari e mod kevrat, quoi. Hag a zo ifal, just a war, dispegara petra e micher, a denus a war ben afin ve ket sonjet d'allier sa eze, ben afin ne ket ifal ne ket skriva an istor, mais studiant an deuret a zezrevel an istor. Ben afin hag vid ma klotfe gant un c'hoari. Setu a vid m'avait fait kempouel partout da c'hoari, quoi. Vid m'avait fait ket lodenou o lavar ar control gant lodenoual, tout ze. Neuze dresol va ar c'hoari vel Scourgebringer hag a zo roguelike, neus ket kalz a istor, et denus gwelet va penaos re munudou var an tres a denou, var an oioù objedouzo in deut da ben da kaz da ben an dezrevel. Ok. Hag ar plac'h a zo pujustre da jilaou. Chetu. Goude, bez oa penou braz, ar c'hoario vidéo, pe y'ore bekoz Siberia, neuze bez Benoît Sokal a zo da gomz, pe vo ar Siberia pevar, neuze. Ga vo an ter ur prikel hag an euliad. Ya, setu, bif. Ya, me bez vo ive goude pez c'hoar vez gant Kate Walker. Setu neuze Benoît Sokal a zo un tamm ar zour, kompreneve ne ket boastre da gomz gant Srimorien, un tamm mod koz, me bon tu soa. Goude oa Eric Chahi a zo ive deut da gomz dir ben Paper Beast hag a zo e c'hoari neve. Eus Eric Chahi a gandalc'h ben afin de be c'hoarioù, me c'hoarioù bihan dizalc'h un tamm ar zel, peus zo ne ket fall. Eric Chahi a zo an diroer a c'hoari olvrudet Another World hag ive Heart of Darkness, a blij din kalz. Chetu, trawal modal, morvat. A ze oa Pigouls? A ze oa d'Arzul. Non, mais Pigouls e oa jeu made in France, ora. Ah, meus ket laret, me nebet sin vez chouzo, ma oaz ma replay var Twitch. Ba ya, même eus notenet, pugur oa dres da vare ar Paris Games Week dam jonj. Ya. Pugur oa etre an awar nugen a visere hag an dekentan vis du. Noc'h même eus di benzun hag an utopial. Dam jonj Paris Games Week ve be pret pa de vakanzo an olzen, quoi, ben afin. Neuze Paper Beast a zo ur c'hoari un tamm miskis, l'er m'ave boudou gant paper hag AVH par un dezers, ben afin a rog oa ur c'hoari VR, neuze gwirvout skepet neuze laret, réalité virtuelle. Hag oa eret ben afin bezo tout an istor, l'er ma c'halez
Etre oberiag on a c'hoad ur youze, hag e c'hoarvez ur ben traoù kevrinus hag gant zon erez. Enfin, un dra a pen da ben barzoniel, artsi a tout, quoi. Mhm. Mais zo demez var urziater normal, enfin, ep vier neveso. Ya, Super. Je tue, évidemment, hier. très. T'as ket rend komz diwar ben cyberpunk. Ah, ya de l'EDB Cyberpunk hag crunchy de vos croises gant diro arian. Super. Mais ya. De droyo emez e mis kerzu. Ya, mais ouspenn zo B3 c'hoari erien o klem. Ya, evel just hag o Ado- kujini ya. d'ar maro diro arian zo. Pe ur Ya. bet d'ale do c'hoari c'hortozen kalz. Bon, ze zo klassel, enfin, neket, enfin, spontusé, mais... Ya, bel just, mais déjà, enfin, Zur et Eusus doit red à la bourrate. Diro arian Cyberpunk. Ya, n'aurait des lakber ouspenn c'hoaz, quoi. Vichan dut au klem kalz. Ya, hag evel just ouspenn zo, un ebet fin vechou zo... Ebe disklariet gant Cyberpunk, gant CD Projekt Red, n'al fant ket ober ep crunchy pegur oa katude d'aller ar c'hoari, a bremañ et d'aller en ar c'hoari. Mais je vois vos Super. crunch me mostra. Ah ya, bah ya, vel just. Vel just. N'aurait. Ne ket zo ken vit yechet o implijiti, quoi. Ya, var a zeblant neuze an deorien a zo efe benachet a... Pa vek aset ar c'hoari da letrinou a ze. E rank a letrinou a senti ar c'hoari. Mhm. Pegur e rank douja de live persdet, quoi. Ya. A var a zeblant efe benachet a neuze ar prantat dalia a glot gant ar prantat eret gortos vid ma vefe a senti d'ar c'hoari. Ah, Neuze super ek... ah ya, ok. Neuze, enfin, neket un digare, mais je sais tu. Sais-tu, n'aurait Bah. évidemment hier. Rand peus komz eus ur c'hoari vidéo, te? Bah, même eus ket c'hoariet kalz, ben a fin a bouer vechal, c'hoarien meus dreistol da flipon. A bouer. Sais-tu, bah, de kalzik plijadur meus o c'hoari, zo ken ma non ket barek tamm ebet. Gwed meus damjonj dek dregan a treugen deus an istor? Bah, ne ket fall. Pez ne ket fall. Ya, mais oc'hed de damjonj de unket aben davant pelor, mais bon, déjà on et pel a war, kalz pelor vid na oant bet gant stereden, ben a fin. Ya, so c'hag stereden. Enfin, dreso le c'hales mont varok tamm bar stereden Ya. oa spontus, pe yor dit kregi peptra da Ya. gar kontenta. Hag er mod difin, on c'hoaz e touez a c'hant gwelan. Ya, Switch. marse neus ket kalz a du. Non, dior neus ket kalz a dit o Marse c'hoari. barek kenan. Non, mais... Bo, dedans a ben da vont ention meur a wech d'ar gwelan skor a ma gwet a jonge din a fen ket pelor, ne ket fall. Mais Yeah. sais-tu, n'aurait meus kalzik plijadur o c'hoari. Hag o Animal Crossing bepret. Kalz plijadur meus bet gant d'ar vout Halloween. Oa ben a fin a gwe mod, pugur oa kraouiet an dut en dro. N'aurait d'ar zadan d'annonce, ba meus c'hoariet da Animal Crossing. Ma un, barz marandi. Ya. Pli justre oa. N'aurait, sais-tu, hag a bouez o tu da vant da dastum togo tout sec, Hermès, evit zevel trao spécial, vid an diskaramzer a tout. Ya. Sais-tu, n'aurait netra al eus mazu. A te? Ok. Neuze mem eus c'hoariet gant Skullbringer, fel moa laret. Neuze Skullbringer eus c'hoari gant Flying Hawk Games. Deus bet diroet a-raok c'hoari Neurovoider, neus ket kalz a berz amzonj fan tamm niche, quoi. Neuze Skullbringer eus c'hoari neve, neuze nerzustre, ma o paouez don mez eus ar prantat Early Access. Neuze ya nerzustre ben a fin mega ventam ur meskach etre Metroid hag Samurai Gun. Enfin, neus on ket ma... Deus c'hoari da Samurai Gun oa c'hoari tamm de red Towerfall. Brand kalz a zaveo. Mais gwellañ a fet indeskriven tamm. Ba ya, puis orme ou elle en kere petre? Ben a fin e en dungeon... Non, pareil. Ou elle en ket an bet pe sur doar e c'hoari, Mais roguelike, Ok. mais a zo dispartiet zaliou an tamm vel barz Metroid. Hag ar gameplay peus ben a fin peus ur c'hleze. Rededit ur bern dash pepler, enfin, zo dit ober tout ur zal e peus stoka a l'eur peog ur rest dash a pa taguer se chomez a NR ben a fin. Ok.
Zo tout ur gameplay war ze l'ar meredit mont eus an ebour degile buantre evit lac'hane hag e c'halles ive ur stun evit empichennet da gar an out tamm barz dit sel. Chotu deus en erzustre adresol deus labouret kalz war game feel vel ma vekaz c'hoarioù daoude maremañ gant Celeste, Dead Cells, Towerfall a tout. Neus e pli justre da c'hoari, quoi. Chotu neus e vel ma roguelike fe marvet d'aliez a war, mais ne ket strik pe ur ken pli just e c'hoari e tis c'hoer diouzhtu goude hag setu. Mais goude bezo ive ar mod evit digreski an tiz a tout vid an dut Nul, veltan. Non, ket nul, mais neus ket kemen a réflexe pe ket kemen a basiantet. Pigur a vechou c'hell beza prim tre, quoi, neus eret dioren réflexe kalzik. A fet istor megav un tamm a oanet gant tout pezo Metroid un tamm hag ive filmou Miyazaki, megav a valtre ouz Nausicaa pel chose dans le ciel kenver istor drevraz hag neuz peus a gavan plijus. Ben a fin an istor zo an douar bout hag o tistruj an douar a bezo tud hag a zo gourdonet evit lac'h ar bout-se neus ete zo unan eus an dud-se. Diez a war, mais zo irut d'ar tri d'ar muiañ pe ur roguelike neus akregive pre deus ar pen kenta bezo pem bed. An anter, quoi, ouzhpenn an anter. Ya. Diez sa en damzon jeune kit amzer rock tizout ar bed pem. Ya. C'hoar en eus pad eizer damzon chud ar poen. Hag salviv e c'hoariet e c'haller divloka traouneve a zo bad ben a fin eus ur run degile. En tamm vel barz Rogue Legacy pe barz ur Burn roguelike ben a fin. Hag e rudon en tamm e pen an draze neus e goude pa vo just ar skill o Robert e Zander. Chotu, mais alia on egos ket kertre damzonj dek pe pemzeg euro bennak war Rosiater, Switch hag morvat letrinoal. Chotu, nerzustre ma plij d'or roguelike an ur kedet squeeze gant a roguelike gant tout a reo ton nuez a ze gant Hades, Risk of Rain hag neus an petra c'hoaz. Mat. C'hant peus kont zer ben traoa ne ket c'hoario video. Noc'h ben a fin meus ket c'hoariet kalz, me gouet meus kalz trewal. Noc'h lennet meus rumad manga an vet aromantic love story. Zo ur manga bertre pem levren, diwar ben ur mangaka zo daoula tregon ar plor. Hag ben a fin e skriv ur manga penaos un harem manga re un tamm. Evel Lovina da skouer. Pez a zo, me ur shonen, mais setu bezo a ze. Hag pez a zo e splant e blij kedei ben a fin e lak kliché, ur bern kliché do pe kler, mais vel ra berz braz e kendalc'h gant ni manga. Ben a fin an abek e unan deus an abego a ra blij fe kedei e pugur na ben a fin in e ket e denet gant an historio 40. Na gompre, setu izo aromantik pe e au prederian diwar ben para isaviat dei, quoi. Noc'h ben a fin e ur manga fentus bezo kalz farsadenno a tout. Hag hier manga via vit komz diwar ben me kategorienno ben a fin pe sort didanteles a zo gant pepini a pe sort penaos au-tu da bepini da gavout pelerman hag al. Noc'h meus kavet oa dedenus ober ur manga diwar bense en an doare fentus a tout, ep n'ave fe kentelius na netra. Setu ur manga a fe son. Goudeze meus gwalet ar film Les Misérables na ma ke gwalet cinéma. Gant Wolverine, naze? Non. Meus bepon no komprend diwar ben paroez o komz. Gant Hugh Jackman, non, ne ket emañ? Ya, non, ne ket emañ, ne ket ar gomedien kanet or amerikan. Ne ket, non, ar film, ne ket ur film gal, Ah, ya! Diwar ben ar bet bremañ.
Et p'tut au canon. Ja, vraiment me songe. Ja, no, la reste Les Misérables, ni Anne Vezeta, ni Victor Hugo. Ja, ben just. Mais ja. Mais on davait da Victor Hugo et bepret, enfin. Mais généralement, neus ket Wolverine au corner, là, C'est tu. Mais neket. Mais kouskude me zalet deus The Last Showman, nor. Na gomzin ket tu ar benze pour ok super. Nor Les Misérables a zo ar film gal, oa de temez arok ar prantat krovian kento, meus ket jons. Enfin, ya pugur neus gonet... David Lantec war The Blonde. Neus gonet treo ar César a tout. Yeah. Setu, ur film a gont ur prantat bertre, d'amjon, j'ai tremen e korf un dewez, pe un armeneg vese, just goude kip ar bet daouvil pegoulsoa. Triwar? David Triwer. Ya. Nor bezo an den o c'hariout ur policer newe o c'hariout e zervich... Enfin, en ur zervich polis, en ur arter... a zo gwelet evel steigne an tre ou nor ve c'heuliet ar bagat polis hag bugole a zo veoan arter. Ne film eus kavet oa ozet mat quoi an istor an doare da dezdreveli war ber termen vese oa efe du stre bezo ar bern prantorjo start tre mais meus kavet oa egwerione ur film a feson di war ben ar bet a vremañ traoù ya gwirrevel hag start quoi mais deut brao tre quoi ya ur film a galité. Ok. Modal meus achuet gant 10% pugur e bet skignet peware blaouez ar stirat ar war France daou. Nor a 10% a zo ar stirat gal, di war ben ur vicher a zo neket an veet mod, a zo ini an agent evit an aktorien a tout. Nor e pugur an vet e 10%, pugur e c'houlennoñ dek dregant deus pez vegoneet gant an dut gant o ar valien, quoi, ben fin. Hag ar stirat a zo zorvet nor a c'heuliet ve ur nagence, fin ur bureau gant meur a den o labourat, quoi. Nor e pep tuden a zo tampedam ken a bouez hag a rewal, e ken ver o bue prevez a tout. Hag pep ran a zo un aktour pe un aktourez, deus ar cinema pe ar skinwell gal, quoi, drevroz. Nor da skouer... Enfin, nous on ket bezo unan di war ben peware blaouez o un épisode di war ben José Garcia. Enfin, c'est tu travessé quoi. Pepini ran a zo an vet genre José en o an den quoi. Mais drevaz fait tu En acteur guir nié. Ya. Be prete en acteur guir. Nor reze zo fentus tre. Pugur enfin zurwar et iginon yon duden a zo sanset ave an in quoi nor e fentus a war gwelet ne o c'hoari igno un mais je war gant ur zel enfin ah oui chous pont enfin da skouer be o barzer blaouez be o Julien Doré hag oa dir c'houz an vus an dam lonj oa e klaske bean ar goasan stum diontan e unan quoi. Enfin c'est tu fentus hag franmus a tout hag Moscorvet oa e a chue mod, quoi. Fin e a chue éclosé en treouen an doar e dereat. Nor e nol, enfin, ar stirat a bez a gorvan a zo mat trevin an dud a blijde ar cinema hag a... Ben a fin an treo a c'hoarve adrek, quoi, ar skram. Setu. Rolev e viche stir ar jogal hag a fen ken mod, quoi. Nor peraket. Hag ar modal zo ar podskignat a blij din kalz er maremañ chilev hag a zo ar podskignat di war ben c'hoario video an vet ket lateral. Hag a zo ar podskignat nor e gant qualité ar podskignat jo qualité nor e re gwejal Studio 404 hag ar atre oual commute di war ben an doare o da treus dougen, setu, enfin atre oual. Nor eo deus berc'hoant evel ur podskignat di war ben ar c'hoario video a zo kiniget gant Ken Bogart
hag bezo pewardenno kemer pers modal, noc'h tut a zo boaz da vean klevet barz abadenno 404, abadenno qualité, noc'h fibre tigre, lame UA hag daz. Ah, bezo ie ur plor, e vurzhommen, a zo Chloé Vautier ur gelaouennerez eus ar Figaro. Yeah. Ar a war dro a rumat c'hoario vidéo vid ar Figaro. Setu ben a fin e an abordenn a zo dedenus pugurneket un tamm eben un abordenn keleier, me kentoc'h un abordenn preder diwar ben an doareo da implij ar c'hoario vidéo pe ya ben a fin e pepini ar groniken. Hag a zo zavet diwar ur jonj o deus bet pe un doare da c'hoari o deus merzet eno endro pe tout se noc'h e c'hall bezañ chilewet tampedam for spigouls ne ket traoù a c'hadaval evel pugurechom ur preder quoi. Me gov e dedenus tre na veken vid jonjal, enfin me meus merzet ya doareo ma main da c'hoari a oa disevel eus an dudal pe ya doareo da jonjal diwar ben ar c'hoario vidéo. Setu, noc'h vid an dud a fell chilew ur pot skignad all e galek e c'halli an dar chilew deus ket lateral. Ok. Setu. Marrant. Bah, truc dit. Kenavo? Ya, ken ar rentan tro.